Martin war wolle rennet rís agus ha mi as brian me héan an Triop Agam ar ein mi san folleach bliana seo. Agus an seachan sa chai. Ha mi gan chláraig ha mi ddíireach an bhlog eile a chláraig ach bí mi gan cuairtí ach seaching fat mís nua agus mar sin an seachgan seo chai ddíireach níist bha mi a brian me héan an slia an Éidealan etir Australia Jess agus y stát yn yniste agus bha sin cho bata agus rannig mi an áte fan rámi ag yn urtjeg fesgur yn fasgur me yn eiche ach bha mi is Sprite is fizzy drinks ella all fat like shia oer en an oershin mar sin bha mi namruisk fat ceir oer an ella ach bha sin macadúir gas gorá mi a tuaig is an bhrámar agam mó bhrámar is docha go bhchóir sin a rámar sin ach bha mi a tuaig is mó bhrámar agus mar sin bha má gorá mi namruisk get bha cho anamach agus get bha mi is a bhí ar an Éidealan fat trúlai an oer sin is gas gan bur ein vrian an oer sin. Agus bha uabasach voor. Ha fis agaf ha mi céintach go bhfuil saoirg an Australia an éist. Agus actually ddíireach an éist ha sonna bhí fichit sa coig déag an dí agus bha an air conditioner is agus ha mi sin a chur ar scat go bhfuil mi a chláraig agus ha fás ráthe an san siomar seo ach cí a fis agah go bhfuil saoirg a seo tá geabhrug an Dh'Aimeireagaidh agus is scat go rá mi fascéir Canada bha sneach gaun agus bha mi an fat ceithir seaching agus hará chun like an tres of seaching a bha a ras cho bua rí freezing me se a gra nioni ach bí san nach Fahrenheit an sin ach caí bha stocha et go deach fá nioni son a bhór chuit ach uair an bha like fichit fá nioni agus bha sneach gaun Chará há darmh sa bheith duine an dul is gas go bhfuil na teithint na seomrachan cháte agus me se feraching go bhfuil sin ábhasteach san áitechan sneachach mar sin bí na teithin ráthe fat na húine agus mar sin agus an na stáitsin bí thula duine a ddraimhigh fat na húine cha bhí a cóiseach gríomh like etir stocha gon deachu gon téadú go shopping centre like bí deich bútin an in áte agus bí ar son dul go dá bútin agus an in Australia bí sin a cóiseach etir in dábhú agus an in Dh'Aimeireagaidh bí a ddraimhigh mar sin hará Agam a bhí tuamh amuigh a dúine bhór riamh bha rá uair sa chéad seaching ach spé sin cheannach me se cáta bhlá agus is dé sin bha meach go leor agus lá bha sin choisigh sin ann sa fáisce agus bha cáta bhlá agam agus bha sin meach go leor. Van bhráma agam a gra
Jamie and Windschill a hammy. Há mesel an cód agam. Bhí díre há mesel an cód agam. Ha Jalaman agam. Haime sé fad bliana. Haime sé bhí adul gan card making sessions. Báidir me bheith agus a chartinaig. Agus mar sin fad bliana haime bhíos like ha sin a cóiste grim ach ha cus cards agam aníis agus haime sé bhíos me iad scrapbooking. Ach bhfuil me sé cuideachas maniuchaig well hanne me stuchan san hobby eile agus cuideach chaneal rutan really agam son a bhí scrapbookach. Ach aníist ha rutan a bhí tachart. Agus mar sin ha mé atáisiigh scrapbooking mar sin ha jalaman agam. Seo sin a cóiseach ann san snach. Well, jalaman seach eile ann. Ha ach Bréni chai sin Turescu, Pennsylvania gas go bhfuil teach ann a fodach ann in Australia jazz agus bha sin dulgan in English agus chaiet gan stáin bhchéilm bliana agus mar sin thuúil sin éis an teach sin agus fanrá meise bheit an talamh ré agus mar sin like hará crachah ann hará beantan ann by díreach ré. An in Pennsylvania ha crach an ann agus mar sin nuair a bheith mé an sin chai mi se actually fudach minute chaneal beolach ar a facu gaelic san seo sledding. Sled. Chai sin a sledach. Sin skrissel. Sin sledach. Sledach a kielach like stupid. Ki. Chai sin a sledach an in Pennsylvania agus show video. Okay. See how Elon immediately went to the side? That's doing pretty good. Yeah, that's pretty straight. An rud a bheith intrach bíon sin is gas go bhfuil gorá sin a túil a go teach Austrráliach agus bheith an as Australia just ha bhí sneach riamh ar an Australia just. Well stocha like gach deich bliana bhí sneach ann san nu ach ha bhí riamh ar an talamh. Mar sin an teach seo at mi creid sin chanacha iad riamh sneach mas rá iad an in America toy. Agus mar sin bheith an as maíhuig gom nach ach go meise sneach riamh cuideach. Agus chaneal sin ceart is gas go bhfuil parent an York a chagam. Well, ha ahir alpan a chagam. Ach ciú ha esan ha ma ahir há mesal skiach agus mar sin chameise an steach nuair a bheith seog. Agus raid mé sled an oor sin nuair a bheith meog. Mar sin charrá sin a chéad turas a raid mé sled charrá sin a chéad turas a sled mé. Gaf má leiscail chaneal mé clachte ré faclan sneachgach els a gaelic. Ach ciú bheith sin spórsal agus cuideach pudach minute a mé ar son blizzard a rá. Gallion sneachga. Ba gallion nachga ann nuair a bheith sé ann in Pennsylvania chai sin gan English. Agus bheith a cóir sneachga agus sin a dul isteach gan English agus nuair a tháinig sin amach ba duine díreach a rá okay, mu spéis sin a gcíthe ha fé amaching ar ballich le spades
son ersgas dh'Aimeireagaidh ha féimeaching é bailich le spéid gas go bhfuil na carachan fáisneach agus a chaneal fis ach dé há dh'Aimeireagaidh is stocha go raibh faisce le bheitaisteach ba mire bhealach agus mar sin bheith dréimhigh ar ais an lá sin agus bheith chomráid ach ceithre na cóig uaireann go hábhasteach agus dé sin smaoinigh sin féimeadh sin folamhanéis mar sin ghalamh sin díreach as an eagleis agus chaith sin ar ais gas go raibh sin ar eiceilt chun bhí ráisneachach. Agus sin é son an dú agus chéime sibh anna ceachcin.